596-нчы гьадис. Нечик сыйлы асгьабалар пайлайгъан заманда адилли кюйде пайлай болгъан. Нечакъы оьзюню адамы буса да, шогъар тийишлисин тийдирип, артыкъ бермей. Дагъы, وعن نافع، يعني عن ابن عمر، أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، Умар асгьаба, كان فرض للمهاجرين الأولين 4000. Маккадан Мадинагъа гёчген мугьажирлеге, асгьабалагъа айта, олагъа мугьажирлер деп. Гьарисине 4000 диргьам тийдирген болгъан пайлардан. وفرض لابنه, оьзюню уланына буса, 3500 дей. 3500-ню тийдирген уланына. Ай, 500-ге аз. فقيل له, огъар айтгъан, неге булай аз тийдирдинг уланынга деп. هو من المهاجرين. О чу Маккадан гёчген мугьажирлерден чи. فلم نقصه, неге кем этди ону деп сёз болгъан. فقال: إنما هاجر به أبوه, яда أبواه. Муну Маккадан Мадинагъа алып гелген ата-анасы. يقول: ليس هو كمن هاجر بنفسه. Оьзю оьз башына Маккадан гёчгенлер йимик тюгюл деди. Ай, жагьил яш эди, гиччи эди. Огъар 11 йыл бола болгъан. О саялы оьзюню ихтияры булан гёчмеген дей о. Ва сапарны къыйынлыкъларын гёрмеген оьз башына янгыз. Атасы гёзкъараву булан, атасыны кёмеги булан. Шолай адилли болгъан. Сюйсе тийдирип къоюп бола эди чи, Маккадан гелген уланым да мени деп, 11 йыл бола, башгъа гиччи яш да тюгюл деп. Нечик де шу 15 йыл, 18 йыл, 17 йыл болагъан яш йимик тюгюл. Шолай адилли болгъан. Дюнья тапмады, гёрмеди Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламдан сонг Абубакар йимик ва Умар асгьаба йимик, шолагъа ошагъан адилли адамланы. Аллагь насип этсин, я Аллагь, адилликни юрютмеге. والحمد لله رب العالمين.